Ḥadret, ḥadret. Bravo. Ruḥ ulac, sɛiɣ ara. Quatre. Quatre. يا تدات تربحون. وثاني إذا الأطاس جمعة الدين كان وعو. Win yebɣan ad yettekki ad d-yas ad immarki. Win irebḥen ad yawi aḥuli. Ya taddart ad trebḥem. Watan ila Lɣeṭṭas lǧemɛa deffir lǧamuɛa. Win yebɣan ad yettekki ad d-yas ad immarki. Win irebḥen ad yawi aḥuli. Aslam i uberraḥ ṣṣbeḥ-agi, atan yella lɣerṭ di taddart. Yak kenwi i d-iqqaren, kenwi d imawlan n ubeckiḍ. Ih, nekni d imawlan n ubeckiḍ. Cfiɣ yiwet n tikkelt, ḍefreɣ yiwen n yilef, ass-nni ad fell-i tessat ula deg iẓaɣar. Wtiɣ-t ikker uɣebbar iɣli din. Kečč d ilef. Kečč d ilef. Nekk ula dernière fois, deg tikkelt-nni iɛeddan. Wtiɣ tasekkurt ssiɣ lmina. Ikker rric-is akka d asawen. Ur tumineḍ ara, seqsi dadda-k aqehwaǧi. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Wa d ilef, wa d tasekkurt. Annect-a merra twehmem zzit. A dadda-twen la iwta afrux-a. À 2 kilomètres yufeg rric-is deg yigenni. Yeɣli din, am ur tuminem ara, seqsi dadda-twen Ɛmer. Ah ya mmi, asmi skiddib deg lqaɛa, sṭreɣ-k, armi d-leḥqeɣ s igenni, ur k-zmireɣ ara. Ass-ayi, hati mi zzaɛim ubeckiḍ. Ur d-qqar ara kan ur ttekkayeḍ ara. D ayen kečč i yesɛa. Fell-ak kan ay nettkel. Ala, ur ttekkayeɣ ara. Ad ǧǧeɣ amkan i iqemqumen-ayi. Ah oui. Wid mi tefki twenza, wwin-d tasedda, ma d Mebruk meskin, tṣuḥ-as-d lifɛa. Mebruk! A Mebruk! Mebruk! A Mebruk! Ur tesliḍ ara acu i d-yenna uberraḥ n ass-a? Iwac, d acu i yellan? I d-qqareɣ kan d lǧanaza daɣen. Ayuh, f uqerruy-ik! Anda i sliɣ nekk i uberraḥ-a? Deg mi d-kkreɣ ṣṣbeḥ, nekk d asired iceṭṭiḍen. Ur tesliḍ ara? Ad ameɣbun win ur isellen ara i wiyiḍ. Anda akka s ubeckiḍ-nni? Fser kan iceṭṭiḍen-nni, tetbeɛeḍ-d a ccmata. Très bien. Ad tettbehdila. Tiqcicin ɣur-neɣ uɣalent d tirgazin. Kenwi tekkatem dagi leḥnak-nwen am tilawin. Acu i ken-yuɣen akka? D acu i yellan? Ay yettwakkes fell-aneɣ sser a Ɛmer, ay yettwakkes fell-aneɣ sser. Tura ad tnadiḍ ṭṭef-d ameqqran. Tura ruḥ nadi-d. Axi tɛelmeḍ anda t-id-tafeḍ. Ihi ɣiwel. A Dda Meqqran! Da i telliḍ? Awah, aql-i dinna. Nṭeq, d acu yeḍran akka? Ɣṣeb, ɛjel, ɣiwel! Yettwakkes sser f irgazen n taddart-nneɣ. Ayya, ḍfer-iyi-d! A Laṭif! Nṭeq, d acu yeḍran akka-yi? A Dda Meqqran, ccan-ik d ameqqran, tifrat n weɣbel deg ifassen-ik i tella. Wacu aɣbel-nni? Ur d-qqaret ara kan d Ḥlima i yewwin lɣerḍ. Ad tt-tinna. Ilaq ad tettekkiḍ, ad tesseɣliḍ lɣerḍ, i wakken ad ɣ-d-terreḍ azal. Awah, ur ttekkayeɣ ara, d lmuḥal. Iwacu? Ama sseɣliɣ-t-id, ad d-inin kečč d Ḥlima kif kif. Ama ur t-id-sseɣliɣ ara, ad d-inin Ḥlima xir-i. Yak kenwi i d-iqqaren nekkni d imawlan ubeckiḍ. Ad tebbert-as. Buh, akka d irgazen n tmeddit. A Mebruk a ḥuli. Sɛid a taɣyult.